Aswk Amrit Reang hate driving licence, job placement. এখন মঞ্চে আসার জন্য অনুরোধ করছি শ্যামবাবু। ऐसा होना चाहिए लाइफ में, थोड़ा रिस्क लेने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए। अगर आप खुद से इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हैं इंडिविजुअल लेवल पे, तो joint liability group करके एक बैंक का लोन प्रोग्राम होता है, जिसमें चार पांच लोग मिल के लोन लेते हैं और साथ में मिलके कुछ एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। अगर एक आदमी इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, एटलीस्ट बाकी के जो तीन चार लोग होंगे, वो थोड़ा इंटरेस्ट दिखाएंगे और एक अकाउंटेबिलिटी रहेगा कि पांच लोग हैं तो उस बिजनेस को फेल नहीं होने देना है। उस टाइप के लोन भी अगर आप जनरेट कर पाएँ, और जो लीडर यहाँ पे बैठे हुए हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो थोड़ा लोगों को समझाएं और इस चीज़ में joint liability group, एक group wise loan लेने में या फिर इंडिविजुअल लोन लेने में भी थोड़ा मोटिवेट करें लोगों को। अभी आज डिस्ट्रीब्यूट हुआ, इसके लिए भी जो placement of fund है, वो directorate skill development को हुआ है। अभी उसका टेंडरिंग प्रोसेस भी चल रहा है, तो बहुत सारे लोगों को और भी आगे जाकर, आगे आने वाले एक दो महीने में बहुत सारे लोगों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टूल किट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो दोनों तरह की अपॉर्चुनिटी, या तो बाहर जाके या यहाँ पे भी, हम उम्मीद कर रहे हैं कि इस साल के अंत तक एटलीस्ट आधे से ज़्यादा लोग जो यहाँ पे सेटल्ड हुए हैं, उनके फैमिली में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसके पास रोजगार होगा और आप एक अच्छी लाइफ आगे चल के जी पाएंगे। Norokni hate je leadership, volunteers rok, medias rok, tei ani takhumkhu, joto ani soman, ani mamphani soman, jotono ani khapang khakchangma sajani, saja kaham yaphaio. Takhuk tei mkhurok, tini ni program noni baye special. No waisa lai di tini o je noro tungphlai tongmani bisingo pho, aro pho noni baye je keha good opportunity. Nang nukna tini ni je hall kuplung, je ro je tongnai rok, joto noni duita Bru settlement ni Bru rok sro, local ni kroi. Aboni bisingo pho nani keha kaham hinwi ma uansukma khe abono. Tini o nang pho dirghodin tini o bibhinno nani kosto wngmani bisingo pho nangno kendriyo sorkar, rajyo sorkar je nano grohon khelamo dei, tini o nang phoro tini o thang tongnaima, chai thangye tongnaima, je chini jibono doinindin chini income source chwng bekhe khenai, nani yakung bai bekhe bachainai, nani bibhinno scheme ni khetre nano government bekhe nangkhukmainai, tini abo se tini skill development hin je nangno phwrwngya omo. Nani bibhinno tini nani training khe rimoni bisingo ang je naiha, nangno seven ta team alada alada bhabe nani je group. Hingkhe aboni bisingo no bibhinno nani skill, nani swrwngmo. Tao je tini nungha tailoring ni, weaving ni, electrical ni, bibhinno no je driving ni, bibhinno no certificate maiha. Abono sanai tini o je nangno government je nangno nangni certificate tini je rimo, je nangno phwrwngmo, bo khub kom somoi no, tini 15 din bele eto bisi joto le chwng rwngsuk pha malongya, arin phano asa khibo, tini o je nang je swrwngmo ma, nani doinondin nani practical o nang khe ha khe chini sale nang samung churi mainai hiye. Jodi se chwng 1 mas ba 1 bochor chwng training lamani pore pho, chwng abono jodi practical o khe ya khe, chwng abono samung churi maya. Hinkhe abono tini o bibhinno, tini je nang je bo scheme ni through te nang je certificate reha. Tini ang je nungha, duita group no, self help group, duita group no tini o loan,